Dima nettkemmil deg wayen d-icudden ɣer tejmilt i yettwaxedmen ass-agi i unemray ameqqran d umedyaz Mass Belḥanafi, yid-neɣ gma-tneɣ, anaẓur-nneɣ Mass Ddeḥmani Belɛid. Mačči d win ara wen-d-nqeddem, yettwassen. Azul fell-ak, ansuf yes-k, mreḥba yes-k s At Wasif. Aql-aɣ nerza-d ar Wasif. Lḥanafi mačči d izli ad d-ḥkuɣ nekkini, nesɛedda ayen, aṭas n tmeɣriwin i yesɛedda lwaḥid, aṭas i nɛac lwaḥid. Ma d ayen yeɛnan la vie privée, amek nɛac gar-aneɣ, nɛac am atmaten. Daxel l'atelier, netta ad yettxiḍi tiserwula, ad d-iḥku isefra. Sḥassfeɣ ass-agi ur d-ufiɣ ara Lewnis dagi, mmi-s ɛemmi-s, akken i xeddmen l'atelier. Yeɛni, ɛṭi-ten ṣṣaḥa warrac-agi mi s-rran tajmilt. Mi s-rran tajmilt, yeɛni, d ayen icebḥen. Meɛna, ilaq, am akken i d-nniɣ seg lliɣ imezwura, ilaq ad tettwaxdem la stèle à la rentrée n Larebɛa At Wasif. Parce que Lḥanafi yeɛna lɛerc kamel, mačči d At Sidi Ɛli ma yeɛna. At Wasif s umata, Leqbayel irkelli, Izzayriyen irkelli. U beɛd akka s Leqbayel. Imi imezwura ara iḥerǧen kunwi, u nekkni aql-aɣ yid-wen. Tanemmirt-ik. Rwaḥ akka d-truḥeḍ ɣer daki, ça signifie beaucoup, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xas akka aql-ik ad tbaneḍ belli thelkeḍ. Ad k-d-yawi Rebbi ccfa, ncallah, akken i txedmeḍ lkuraj tusiḍ-d ar At Wasif. Temsalam-agi nettarra lehlak rrif. Xaṭer mačči d lɛebd i ilaq ad yettwattu. Deg sawalen-nni yennan daxel atan yella l'hommage i Belḥanafi, ṣṣbeḥ di l'hôpital i lliɣ. Ad d-yawi Rebbi ccfa, ncallah. Ḥuddu ḥunnu fell-ak. Aql-i s les pansements-agi d-rriɣ ar dagi. Tajmilt tameqqrant i warrac-agi i organizin, yeɛni, i t-id-ismektan. Xedmen-as tajmilt, meɛna tikkelt nniḍen ilaq mačči akka. Ilaq d At Wasif kamel. At Wasif kamel ad cergen, wa s-xedmen la stèle, wa s-xedmen tajmilt, akken yenna Rebbi d lxir. Mačči kan akka d apazan. Wa ternum ad tjemɛem ayen i d-iǧǧa. Ayen i d-iǧǧa, tura Allah ibarek, nesɛa imyura, nesɛa les acteurs, nesɛa les réalisateurs, nesɛa, ilaq lecɣal, ilaq ad yili leqdic-nni wakka. Xaṭer mačči d lɛebd i tzemreḍ ad tɣummeḍ. Yeǧǧa-d ayen ur nettɣumm ara. Alors, ur d-yettruḥ ara yiwen ad iɣumm Muḥend Belḥanafi, Muḥend Belḥanafi mačči d lḥaǧa meẓẓiyen. Mi ara d-tiniḍ Lḥanafi, ad tamurt n Leqbayel s timmad-is. Ulac win iheddren taqbaylit nnig-s. Tura ṛṛay atan ar ɣur-wen, ay At Wasif. Umbeɛd teqqim di lemɛawna, aql-aɣ ad nexdem akk ayen i. Tanemmirt-ik, Dda Belɛid Ḥmani. Tadukli Izumal n taddart n Tirwal tessaram-ak teɣzi n tudert. Aql-i-d ar Tirwal ussan-agi. La, slama-inek, mreḥba yes-k. Teɛjeb-iyi tallit-nwen. Slama-inek, mreḥba yes-k, axxam d axxam-ik. Ad n-uɣaleɣ, sɛiɣ clip ara turniɣ, ad nruḥ ɣer dinna, dinna ad turniɣ. Ruḥ-d, mreḥba yes-k, yal tikkelt ad d-truḥeḍ, la slama-inek. Ṣaḥḥa. Mreḥba yes-k, la slama-inek, tanemmirt-ik. Iḥrez-iken, ncallah.